Uyu ndi Nyamata wa zaka 24 George anakwatira Catherine Mzimayi wa zaka 80. Anasiyana zaka 56. Iyi ndi saizi ya agogo ake Ndithu, ndipo ali mu chikondi chokhatamira, ndipo iwowa amatchedwa Romeo and Juliet kwawoko. Kodi chinamusangalatsa Nyamatayo ndi chani? Nawo mayiwo anaganiza bwanji kusankha Nyamata wachichepere chonchi? Kodi moyo wawo uli motani? Ndine Dini Studios, mverani zambiri. George anali Nyamata wakabaza wa njinga ya moto, ndipo anakumana ndi mayiwa. Anawanyamula kuwapitisa komwe mayiwa amapanga bizinesi yawo. Tsiku losatira anakambirananso zoti adzawanyamule mayiwa ndi kuwaperekeza ku banki kenako ku bizinesi yawonso, ndipo zinathekadi. Koma tsikuli kunali mvula zomwe zinachititsa mayiwa kuyiwala chikwama chawo cha ndalama pa njingapo. Nyamata George sanadziwe kanthu za chikwamachi kufikira mpaka atafika ku nyumba kwake. Ataona chikwamachi, Nyamatayo anadzizwa poona kuti muli ndalama zochuluka, pafupifupi 5 miliyoni Malawi kwacha. Pa nthawiyi nkuti kunali kutada, ndipo anapanga chiganizo choti apita mmawa kukawapasa mayiwa chikwamacho. Kutacha sanachitire mwina koma kutengera chikwama cha ndalamachi ku nyumba kwa mayiwa. Mwatsoka mayiwa sanawapeze. Tafufuza komwe mayiwa ali, zinapezeka kuti mayiwo anali kumudzi kwawo kwa mwezi wathunthu, komwe anali mayiwa ati sankadziwa kuti chikwama cha ndalama anachiyiwala pa njinga ya George. Iwo amaganiza kuti anataya kapena chinabedwa. Atabwerera komwe mayiwa anapita, George anakapereka chikwama cha ndalamachi chili mmene chinalili. Mzanga ukuonera, ukanabweza? Apano ndipo mwe mayiwa anaona kuti mwa Nyamata amene yuyu muli umunthu wapaderadera, ndipo ndi ochepa mwa Anyamata omwe angafanane ndi George. Mayiwa sanachitire mwina koma kulankhula chakukhosi kwawo kuti amukonda George, ndipo asiye kabaza azikhala nawo kwawo ngati wife and husband. Sanachitire mwina George koma kuvomereza poti naye anali kuti wasangalasidwa nawo mayiwa kuposa atsikana onse ali mbwe masiku anowa. Anawuyamba moyo wa banja ndipo ndi osangalala kwambiri kuposa nthawi yomwe anali wakabaza. George ati amakhala ndi ma feelings ndi mayiwa kuposa mmene akanakhalira nawo kwa atsikana enawa. Moyo wakumbuyo kwa mayiwa ndi oti mayiwa anakwatiwapo ndipo ali ndi ana 5. Bambo anawa anamwalira zaka 4 zapitazo, ndipo mwana wawo omaliza wa mayiwa ali ndi zaka 35. Anyozeka ndi banja limeneli, atsalidwa, atukwanidwa kamba ka gapu yomwe ili pakati pawo. Koma George ananena kuti gapu ilibe ntchito ina iliyonse, ndipo ananenesa kuti zaka ni manambala chabe zopanda ntchito. Abala mzanga, phunzirani kuti chilungamo chimalipira. George anali olamulidwa ndi anthu, koma lero George ndi bwana payekha. Chomwe chinasangalatsa mayiwo kwa George si china ayi koma chilungamo chake cha George. Ukakhala wa chilungamo, zabwino zambiri zimakutsata. Share this story.